Estas Ahmad Mamdui, prezidanto de ILEI, kaj por mi estas granda honoro salutmesaĝi al Verso la dua. Tio estas la dua virtuala Esperanto instruista renkontiĝo de Sud-Ameriko. Mi antaŭgratulas vin pro la riĉega kaj tre interesa programo, ekzemple la debato pri la graveco de Esperanto en universitatoj por plifortigo de la movado aparte estas interesa por mi, ĉar ekzemple en mia lando post kelkdekjara spertado ni komprenis ke multe estas pli eble por ni kaj pli facile movadumi en universitatoj ol en lernejoj kaj mezlernejoj. Kaj probable vi scias ke ILEI kun IREA kaj kun ESOFO kaj kun CEO kun UEA ĉiuj kune delonge estas okazigantaj sesioj de Esperanto en universitatoj nomataj kunpensigado pri Esperanto en universitatoj kaj mi ĉi tie reinvitas ĉiujn kiuj deziras movadumi en universitatoj partopreni en tiuj sesioj kiuj okazas ĝenerale la unuan lundon de ĉiu monato kaj mi tre ĝojas ke ilei estraranoj ankaŭ partoprenas en tiu ĉi debato hodiaŭ, ĉu antaŭaj estraranoj kiel kara profesoro Ivan Kaling kaj ĉu la nunaj kiel kara profesoro Fernando Pita, kiu vere estas juvelo en nia estraro. Kaj alia parto de via programo mi vidis estas praktikaĵo, raportoj pri regionaj agadoj. Fakte ankaŭ en ILEI nun ni estas tion faranta kaj kun helpo de profesoro Renato Corsetti ni estas ĝisdatiganta, ni estas kontaktanta ĉiujn sekciojn kaj sekciestrojn de ILEI kaj ni estas vidanta kio okazas kie kaj kian lecionon ni povas preni de tiuj spertoj kaj rekomendi al aliaj. Ankaŭ alia programero via kun titolo kiel prezenti movadon al lernantoj tre povas esti utilaj por ni en diversaj landoj de la mondo, ĉar ĉefa celo fakte de ILEI estas tio, ĉu ne, enkonduki Esperanton en lernejoj kaj universitatoj. Kaj alia programero via retaj eventoj kaj lernado, denove ni havas tute rilatan projekton en ILEI pri tio, kaj eble vi aŭdis pri projekto ETOSO, Esperanto kursaro Tibor Sekel, kadre de kiu fakte ni disponigas liberan Zoom spacon por ĉiu kiu deziras prezenti kaj instrui Esperanton en sia etna lingvo aŭ en Esperanto mem. Do mi denove invitas ĉiujn vin, se vi deziras tion fari, tio estas instrui aŭ enkonduki Esperanton en via etna lingvo aŭ Esperanto, kontakti nin por ke ni helpu vin pri diversaj rimedoj. Kaj la fina parto de via kongreso, kiel mi vidis, temas pri kiel plibonigi la movadon en Sud-Ameriko per instruado kaj praktikado, listigo de proponoj. Mi elkore esperas, ke tiu ĉi parto lasta estos ege fruktodona, kaj ne nur por Sud-Ameriko, sed ankaŭ por la tuta mondo ni povos inspiriĝi kaj utiligi viajn atingaĵojn. Mi redankas vin pro via invito. Ĉiam bonan.